Helo, yn enw yw Mrs Evans a dwi'n dysgu celf crefft y dylunio yn y chweched dosbarth yn ysgol Maes y Gwendraeth. Pam astudio celf y dylunio? Gall dysgwyr archwilio meysydd sy'n gorgyffwrdd a gyfuniadau o ddisgyblaeth o'r meysydd isod, celfyddyd gain, astudiaethau beirniadol a chyd destunol, cyfathrebu graffeg a dylunio 3 dimensiwn. Amlinelliad y cwrs. Mae yna 3 uned y waith i'w gyflawni ar gyfer y cwrs yma. Yn y flwyddyn cyntaf, sef blwyddyn 12, fe fydd yr uned cyntaf sef ymholiad creadigol personol, asesiad diarholiad sy'n 40% o'r cymwyster safon uwch. Yn yr ail flwyddyn, fyddant yn cychwyn ar uned 2, sef ymchwiliad personol, asesiad diarholiad sy'n 36% o'r cymwyster. Ac yn olaf, y trydydd uned fydd yn cychwyn ym mis Ionawr yr ail flwyddyn. Aseiniad wedi osod yn allanol asesiad diarholiad sy'n 24% o'r cymwyster. Fe fydd yn cychwyn ym mis Ionawr a'i gwblhau yn mis Mai. Mae yna 4 amcan asesu ar gyfer y 3 uned sy'n cael ei gyflwyno yn y chweched dosbarth. Yr un cyntaf, AA1, sef datblygu syniadau trwy ymchwiliad. Yr ail, archwilio a dewis adnoddau cyfryngau defnyddiau. Y trydydd, cyfnodi syniadau a medru myfyrion beirniadol ar waith a chynnydd. Ac y pedwerydd, cyflwyno ymateb personol ac ystyrlon. I ni'n ysgol Maes y Gwendraeth wedi bod yn ffodus iawn i cydweithio efo'r coleg celf yn Cyfyrddin. Mae rhai o'n disgyblion wedi bod yn ffodus iawn i weithio efo coleg celfyddyd ar y cwrs criw celf, lle mae disgyblion wedi ymestyn y sgiliau a technegau creadigol. Y dyfodol. Dyma'r amryw opsiynau swyddi sydd ar gael. Cyfarwyddwr celf, therapydd celf, rheolwr oriel gelf, gweithiwr celfyddyd cymunedol, dylunnydd graffigol, darlunydd swyddog, pensaerniaeth fewnol ac pensaerniaeth. Dyma i chi nawr Eve Jones yn trafod ei phrofiadau hi. Rwy'n astudio pensaerniaeth yn Brifysgol Caerdydd. Roedd celf yn bwysig iawn i mi i gael ei dderbyn mewn i mhrifysgol oherwydd maen nhw eisiau edrych fwy at eich portffolio yn lle cael cyfweliad. Fy mod yn astudio pensaerniaeth, rydw i eisiau dilyn gyrfa mewn therapi celf, felly roedd cymryd celf fel A-level yn bwysig iawn i mi ddatblygu fy hun mwyn darganfod pa gyrfa i gymryd yn y dyfodol. Dyma i chi'n enghreifftiau o waith cwrs lefel A. Mwynhewch.
Gobeithio'ch bod wedi mwynhau ein cyflwyniad ac edrychwn ymlaen yn fawr at groesawu chi'r adran yn mis Medi.